Number 18, Machabo, jersey number 20, Miki, jersey number 15, Hengalung, jersey number 11, Kenpasa, jersey number 9, Armstrong, jersey number 1, Chunsa Bala, goalkeeper. WP Football Club ruina under 19 players ganai hei kumna start swna bam e, jersey number 4 and jersey number 3. Katang ni laga lo o. Final match khou aniu tuang match officials lana bammei nunc, zanc hei kumna salou ni e. Center referee, main referees lana bammei ruina Mister Badingthoi, linesman gallery taimei za thang swna bammei ta ruina Mister Dinbui, khatni linesman hei tuang dais za thau sw bammei ruina Mister Dihum, khatni aniu tuang fourth umpires lana bammei Mister Polangai. Athau tuang bulu kaina bam tuang match khou thaylou nuhmei saek nai e. Hei bu tuang league khou hei individual awards, top scorer, goal chan kei ning liang mak khang hei kumna swan hei nai e. Hei bu tuang swan khang tei hei bu tuang match khou kalum mak bammei Sengdai Namzuan FC, jersey number 9, Mister Tingkauchun, kamei ruina 13 goals chan tang a bam e. Khatni WP FC ruina jersey number 20, Mister Nicky, kamei ruina goal hei 8 kumna chan tang lana bam the. Sa kai lang a zi, live view na. YouTuber sa da kan ta. Back to my Aku ta, kahau ma khadam sai ung nang ka hen ti ku na nang hai bi tung suai. Internship sacrifice o. Thank you for watching. Ball bam tha mar ni. Screen na kan. Live feed na, I love you, mommy. Danger de. Football fans pang e. Zoom ken kata lei lei na slow. Okay, I will try to. Zoom it. Nai, short pon video. This is space Tamenglong, Tamenglong natural ground. Hi, welcome back. Goal zam kiu. Yes, live telecast lam. Thank you. Security pu so delete lo. Ti pu so ta. Security ram mi organizer de. China tina side. Chau ta laga lo. Chau delete lo ki live. Thank you for watching. Thank you. Thank you for watching from Chennai. Goal point 0-0. The match just begin. Oh, ai closing ceremony anchor swna stage cha dung nina ni. Kumna match luaina prize distribution kata ni katina sa dat khang naina. Ai hei biak dung kan team ho ceremony kata ra goal, match kabe tei dung padik the. Who is who jersey? Okay. Navy blue, blue ta Chengdai Namzuan, red ta WP. Sterling khang recharge kep lo. Zoom sw khat lo. Okay. Referee tei thau cha. Referee ta kazat mu ta kan hei ai thala dap ni organizer pang guang da the de. Watching from Pune, thank you. Mizake kumsario. Wow. Watching from Rajasthan. Hi. Watching from Bangalore. WP ta Liangmai community. Ki specific village ma ge. Watching from Delhi, thank you. Watching from Delhi, thank you. Delhi, Delhi. Kindly update scoreline. Scoreline 0-0. Watching from North Korea. What is going on? Goal chan ge. Cameraman watching from Guwahati. Thank you for watching. From referee puta none mei lun mai kume. Thalou dap ne. Referee. Ha. Oh, referee zan Baningthoi Thingboi ta. Anzianmei crowd guay khou request khan kha swlou ni e. Team tuang dugout daeng khou khatni official tuang dugout daeng khou kathai khou ding bam guay ta nzianlouna dumei kha dinglou kham pu o. Team tuang dugout kanei daeng khou khatni official tuang dugout khou ding bam guay ta nzianlouna dumei khang dinglou khang zaeng huay e. Zausimei lou khwan the, nzianlouna dumei khang bam lou pu o twna request lou tuang e. Comment ta nam chuimei lou khang salou lo. Thian nam. Audience guay ni zauc chuina bam de volunteers run. Oh, ta rui kahou de. WP ta, W ta, Wilung Thuiliu, Kipi zan ta amu da kan he mansei kanei zan de. Watching from Tamenglong, thank you. Prize ta champion 1 lakh with trophy and citation. Runners up from 50. Ai thu support swmei mak re. I'm supporting the organizer. Referee ta support de. One of my friend is there. Anchor, cameraman. Thank you. Zoom ta, but nai tuang Zoom ta, oh, Zoom mu de ram di de. Luda pan the network le, electricity tat tat pang the Tamenglong tuang. Network khou tham ke electric khou kalan bi tat tat kan the. Zailoumei Miss Kalu ta thuanc ku the, Zailou pang ni thuanc ku the. Kapaeng patna nammei thu cho mak khe. Kalam thu. Ground khou ho permit swm gina ni kai ding khang. I support WPN the next issue. Thank you. Live tiilou kan ta. Thank you for watching. Nai pa kahow he. Aniu ni zausi kahow he. Khalou da na. Khalou ni. Tiu kiu bi chiu bung pan na. Nu de, nu de la pan. Gallery opposite hang abon wave sw bammei ta how da. Flag pang tu na how e ba ta how how the. Big club ringam ni bo. Both are tough competitors. Kalang ngam dam khui daw a. Please remove the camera. Please move the camera. Thank you. Number 17. Zoom tina move tu sw than, zoom tina camera move sw tu than. Tina swlou ball tatmei theng ta. Okay. Talang a. Ball kalai zuanna kaplou. Goal chan mak ge. Half bam ge. 15 minutes, 15 minutes na di upload mo. Goal 0-0. Red, red ta WP. Duty time. Sorry, save lou bam ni de, you can recheck. Rongmei lat thay mak ge, English, please. Thank you. WP hei Liangmei he. Ai rui ngammei lungc khou namlou ni de ki, ai nam hei nunc thay ni de. You have consumed 90% of your daily speed. Data unlimited. Data unlimited ramei ki extra pack na de, extra pack haplou kani. Booster coming, DD, keep going live. Oh, I already kap tan the booster. Chengdai Namzuan versus WPFC. Something is wrong. Tang sir pui ta ni namlou o, kakhwan king gay si. Tang sir pui ta khou cameraman gu natna nam da nuh khe. Gay, chei tini bu. Hei thei ni Rongmei pang this repeat ti howlou sa tini. Sister, thank you. Nang thau support chu. Ai ho TFL de support team ramei. Gui goal race. Goal status lo. Goal 0-0. WC full, WP ta ni. Wiliang Thuiliu tu ni hei W ta ho. P tuang full form ta ani mu ta kana. Red ta WP hei. P for, oh, Pauzandi, oh, Pauzandi, oh. Zoom slow, okay. Live ti dam kina, how gi, how gi. Oh. Photo kap lou kala ki. Nam du lang o se pin ge. Hei ha. Nam lo lo pin de. Nam na tha ball tak tum lang na ni. Ball bam thai da mar ni. Ball ta kan di o lu. Wa sam do ta kan di o khun kho. Zoom sw ne nge. Oi thau la tiu khou na. Comment nang khou pop khou de chai ni. Pop up ni. WP tuang de fan ka white color bangloumei tuang number popper. Oh. WP. 16, 16, kumna 16. Tau tuang same angle khou rana kum move ma sw kan hi de. And playing football. Oh, I think you can also zoom yourself. Thau ni lui ta lu ma. Hei lu ta sini lau khang salou a. Copyright ta pana si. Live ta upload swlou ta ra na riu ja ta ha. Sorry. Khan ta kum tan ma. Ha. Oh, kaniw swan nu de. Ki music ram contract kan la. Chingna reng. 360 watching live. Thank you. Goal 0-0. Kau kan lang na nervous the. God bless you. Thank you. Nai pada san hei. Goal ho 0-0 de. To phone ta thun ko he. Copyright na ni mak ni ro than, be kini, na right na ni ro ni. Break khang ni lu pat nai. Tin ka tau, tin copyright ka tau. 41 minutes kum tuang ta, 1 minute down tuang kar ni. Goal result, we support them more. Let's replay. Social media platform sini zat nu na request lou bam e. Aniu sai tuang match hei live telecast bammei ni kabam kabam khou tiipatna bam e. Heipu tuang tiipatna bammei tuang khou. I have the best commentator, so. Patna bammei hei copyright ta numei tuang chances nai na sa e. Kummei zaeng khou rui na lu patmei hei, pat na mai laki, aniu live swan namei rui na lu e na ka salou e. Kummei zaeng khou rui na live telecast tamei pang tuang request khou, aniu tuang lu pat bammei copyright nai bam khwanmei tuang lu e thei, aniu tuang live telecast tamei hei, guang tang cham bammei naimei zaeng khou rui na, aniu live telecast ta bammei tuang first half pat mak ge, first half pat mak ge. Lu patmei hei, khwan na mai na, aniu muang rui na, swan ran mai, khang kam lou khou twmei ta, copyright tuang zaeng khou rui na, information tiiloumei tuang e. Thank you, thank you. Latpiu khang amit kan he. Ai khat, gan ta ma ham ki ho. Upload sw nu de kani hung vang ma tuang ni. Ni nik tin si, sai zau da than na ni sa. Kumna na copyright strike ni na gai ta ho. Ni tuang channel ni effect na long term. Hai swan na ta intro sw nu ta. Tiri miti lu ta. Chorus na solo tua. Track ni sing ni na guitar down solo ni copyright ta ni. Na tau ani first time the experience track ma na kum sw ta ta ni. Production team na post ko ha, so ko ha. Ni ka, email ka strike thun ta mu bom. Kiu hat ta ho, kaniw tuang lu swan ma me na, kaniw tuang music ni, kasi sing ni ku, tina ta ni sa tha man. Interaction video ra delete ni sa da nu man. Adeng kana ball wang thi. Cha first goal good ball. Good mak khe. Sai za ha za gai si de. Khat ta ho 190 latest na. Sai 359. Zo. Ai ha de hai ha. Na khat ta zek ko ne do 20. Ti na de ke. Khat 359 de da. Oh, oh, oh. Sai ko 5 na ke. Thau zek ta. Zek na mo, mo ta. Oh, oh. Mo, mo. Ai, they're Can you please focus on the match? Oh, okay, I'm focusing. Volunteers pang tu ma kalang ma ma. Lam sam ma si ni. 5,000, 6,000. Blue. Chengdai tuang jersey blue. Goal 0-0. Thank you for watching. Gaylord Puzui tuang fans nunc ta ni zoom swlou. Nine si swlou tu. Pakran de referee 0. And then, thank you. Crowd. Nasak su amarak ni. Konna hinghanbige. Let's focus on the match first. Ball tan tu na maning ka. Drone sini thagai ran ta. Demand ram tan ta drone de. Gui khan he ai. Ball make me turn space. Hello, camera, go with ball, huh, please. Ayo, yo. I'm trying. Ai ni screen ho zau mei kila, comment pa tu mei ne. Good mak e, good mak e. I don't support. Kanei nai ta sin. I'm supporting both. Goal good mak ge. Chan ta chan zai pang he. Thank you for watching. View increase we. Fans pang ta ho nam kham zak mai he chu. Si, crowd ta nam lou ni. closing ceremony kasa khou sw tang hei kumit ki, one song, prize distribution and closing remark nai puni. Drone expect sw tuang he sai puni. Okay, chalu lung gay mak kre drone na kre ni. Goal 0-0. Pu ta how e cho. Pu zan thau cho. Fans zu dau ni bo sai tuang. Than go fans ground o. Padik he. Atuang side ni gallery kanei ho dung padik he. 405 live tang he, yes, thank you. Fans so gai hak ke. Good da mak san he. WP, red ta WP. Camera please. Camera please मतलब क्या है? Khang khang drone laalou pan the ai. Oh, laalou kham mo de drone. Apu zan adi. Got soon fan here. Ai thu. Comment. Ai ball zau tham gay, comment na doi tham. Thank you. Apu zan rui, Rodam boys. Comment khou stick swmei na ball tanmei twna. Okay. Officials. The SP of Tamenglong just arrived. Please. Ramei support na kai tuang ding ka. Camera dam sai tuang rui sa. Volunteers pang de kage noi na tabung gai na hum he. Ngon ze khou mei ge, meipu sin e, guest pang ni. I think break khou pazat pu he. Goal 0-0. Kachung kanam lo lo. Sorry, sorry. There, oh. FC Singbam Kasing Riamoi. Chi, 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 ball time tun keu. Pu rui guan sang kalun guay kai de. Khang si. Oh, ai how mo. Ki camera ti sui nge na kan de, camera ti. Mei si mei ni ne. Okay, okay, Uncle Olen, namchui lam he. Live kha ball tatmei khou focus lou. Okay, focus, okay. Guay ta pakai. Wo tu te. Long gay re su sa ha hi ni. Tuang tripod diu ta hi cho. Okay. Che sini nu su tawa. Camera in khum moi lou, wow. Will be your chengdoi, but for me, Guikhan. Tamenglong Football League. Run, run, run. Vibes, love nature, but wait. Lam sia, love nature. Thank you, love nature. It's my first time receiving super chat. Tamenglong Football League 2025. Blue Chengdai, Blue Chengdai. WPFC and Chengdai Namzuan FC. Additional time, 3 minutes. The first half, additional time, 3 minutes. Okay. Kathe ball tatmei tun nam sui lam. Okay, I'm trying, trying. Score line still 0-0. Score 0-0. Red jersey WP hei. Oh, break ni. Khwan ta ai ba the. Break time. The first half of PFL final match First half lo he. between WPFC and Changdai Namzuan FC. The score line still 0-0. Changdai Namzuan in blue jersey color and WPFC Fans in red jersey color. Guangna bammei guay, supporters guay na ta, kaluai dana, dai thungc kumei tuang the. Fans pa ta nam lam ha. Khang tei kaluai thungc kumei tuang the. Aniu live telecast bammei guay. Aniu how guang tang pak sini, kabaeng kazaeng hang. Aniu Tamenglong. Ntuang live ta than na bam gay ho. Ntuang live ta than na bam na. Dai na thungc kumei tuang e. Aniu tuang ground ti bam da. Oh. Capacity full hei ni tang tina phung the. Hei khou tei aniu supporters guay rui na, nuanlou mak nga, kabam guay mak khang adjust chuina swlou mak khang tini, committee zang rui na dai thungc ku ta kaluaimei tuang the. Tei aniu half time, 15 minutes hei nai puni. 15 minutes naimei lung khou, aniu kapaeng ta pat tu na khou. Lu pat lou nang e de. Lu pat nang e de. Copyright ta tan. Secretary, chale, organizer pang he. Main gallery, gallery kathai ta hung tei, washroom hei nai e. Khou tei, aniu kapaeng talou nimei guay na talou BJP ni, Congress ni. Hei WPFC tuang he, right side zai hei. Washroom hei ni kumna nai e. Hei khou tei ni talou nuhmei guay rui na talou nuh the. Aniu Guangmei tuang student, RNCN Zainuni volunteers Guangmei, Ramgate Thai Evangelical Union, aniu tuang final match ti hei guay nuhmei tuang thiak khang, zat siloumei guay ni ti hei committee zang rui na kaluaina thungc kumei tuang e. Kumna aniu guangloumei guay rui na ticket hei loulouna gu tuang the, kummei zaeng khou tat pat ta gu khou tei ticket ti hei simchuina silou padiu khang kaluai dana zaenghuaymei tuang e. Kalam thu aniu ticket hei kalun how makmei ganv khou ticket talou kanei khang ni khou taw bam nuh the, kummei zaeng khou rui na aniu issue pat mak khang tat pat ta gu ganv khou tei aniu ticket ti hei simchuina silou padiu khang zaenghuay ta kaluaina tuang the. Akhat rui na aniu khang sai Zumba dance presentation tichuina tiiloumei EMRS student kaniw guay ta ni kaluaina thungc kumei tuang e. Kalam akhat rui EMRS student guayna tei aniu main stage kathai khou tei gather swlou khang aniu tuang azar rui na ni request lou bam e. Kummei zaeng khou rui na sai lam tina lam lam guay student guayna tei aniu main stage tuang kathai khou EMRS student guayna tei main stage tuang kathai khou guang kaduailou padiu khang aniu tuang azar rui na request loumei ti hei, aniu tuang main stage kathai khou tei Kabam kabam bai hei bam bam sini guang duailou padiu khang zaenghuay pw tuang e. EMRS students, your teacher is asking for all of you to gather behind the main stage. EMRS students. Atau final match, Tengoi Namzun FC versus WBFC. Hei pu tuang match hei winner hei kadaw puni. Pu tuang match luailou kani thei aniu prize distribution hei ganv hei ni aniu tuang ground sum khou ta kei puni. Hei khou ta ni aniu guanglou nunc guayna rui na machuanglouna bamlou padiu khang ni zaenghuay pw tuang e. Aniu tuang match hei luailou kani thei aniu program kadang a sinam guay puni. Hei khou ta ni aniu khang lu, lu gaymei, list daihmei kamei rui Score 0-0. Hei ta luai ta kani thei prize distribution hei hei sponsor swmei zu guay khatni committee lev kazauhna guangna bammei distinguished guest kaguay lev kazauhna prize distribution ganv hei nai puni. Maru guayna pu tuang first TFL 2025 to witness sw khang ki khang twna photo session hei ni aniu prize distribution ganv tei distinguished guest khatni guanglou nunc guay rui na photo lou chaklou nimei guay khang tei platform hei ni kumlou puni. Kummei zaeng khou rui na pu tuang program, pu tuang match luailou kani thei aniu prize distribution tuang program kadang na nai mak khou ni bam chuyna bamlou padiu khang committee zaeng khou rui na meic guayna khou zaenghuay pw tuang e. Guanglou bammei guay, public khou information khatna tiilou ni e. Aniu gate pang pat ta duna, tuzangmei tuang khatni dui lou khang kungmei e thani, aniu main gallery kathei khou tei stall hei naina bam e. Aniu tarina bam e thei, gapna bam e thei, main gallery kathei khou, kathei khou tei stall hei ni dungcna bam e, khou tei aniu access lou e twmei tei guangloumei guayna khou ni tikhay nai talang a kum dungc bam di khou. Niw complain sw ga howmei kini. Usu, my commentator and Sister Bliss. Kam kan. Commentator and guest artist. Hei pu tuang tournament kahaw khou rui na sai nganv kalung khou public mei guayna khang information apung thauna tiipat bammei aniu tuang media partner kaniw guayna ni dai thangkulou ni e. The Gaanphiu Mail, The Tamenglong Times, The Cham, aniu local dailies kaniw guayna rui ni full cooperation tiilouna match update, local Ball ta nam mak ni complain sw ti mak ta kamei ni ball. Kumu kumu bro Zengdi rui tiiloumei T-shirt ta piu ning, piu ni ning. Aniu Hi bro Zengdi. Backstage khou bro Zengdi rui tiimei T-shirt hi. Khou ta information khatna khat tiilou ni. Players pang tuang dressing room. Dressing room hei kanei nai e, home and away. Away tuang dressing room zay hang tei Indian football pakham daeng khou Scooty, Indian team Ntorq, jersey. Khatni Pulsar gari kanei rana pakham daeng khou khamlou lou khou tei tapat tabui khou, kungmaina bammei tei thayloumei tuang e. Gari tuang owner, Antok khatni Poulsar. Antok tuang gari number 8675, 8675. Owner bam bammei thei, zialouna side swlou pu. Poulsar tuang gari number 2953. 2953. Hei two wheeler gari kanei tuang owner na bam bam khou ni thei. Aniu backstage dressing room daeng khou gari parking swloumei ta rui na, tapat tabui khou assessment khou kungmaina bam e. Katumaina side swlou pu diu khang team tuang management zay rui na tithaylouna bam e. Ball zeu mak nga nang ta zeu bammei rui nungai da pang ni da, na khat kum puni. Ball zeu khou nang ta zeu ni mi. Ai, lam si lang a, camera back la da mi. Sai ya ni. Pampui ro. Ai ya, draw la na se. Live ti ti sai na wa tuang ni. Kum ra di ha live ti than ni. Mi chu na se. Ai, ball lam kau tha. Back swlou guay mak khe. Sai khan ta lang ani. Draw ta how guay. How gay han. Draw ta. Kum tina de. Ka nai ka ta mai. Pata ra play nai pra tiang. Start here. Sam kuk ma dui bun sa ne. As anchor pata da kan ya. Aluai dana, athai dressing room, WPFC tuang dressing room daeng khou two wheeler kanei parking swlou bammei tei, zialouna side swlou. Okay, I will inform him to tell. Aniu committee zay thu ni cham mak ge thei, manually ni side swlou khang, tamdana bam e. Owner, Scooty Anthrope, khatni Poulsar, owner kanei tu rana. Dressing room khou, match kahaw ta zay mi he. Zialouna side swlou pu diu khang zay huay. Kahaw ta mi he, kahaw ta mi he. Ground empty khou. Nang sa ni. Chaibung Meidilung anchor puta request lou tio. Cleanliness is next to godliness tu e. Spectators, audience guay ta ticket or food packaging leaders. Salou ni hi de. Sanjeev Kumar, salou ni. Trophy zeu. Trophy ta rilou ta kan. Sai ro, subscribe salou ni de. Asalou ni he. Just kidding, thank you. Ai maintain sui na swlou thu. Aniu tu zangmei wrappers bang di hei, kabam chana dustbin khou lou padiu khang zanghuaymei tuang the. Dui zangloumei tuang water bottle, tuloumei tuang aniu wrappers ni guay di hei. Look doesn't matter for me. Atuang guest guay ho khang ho special sw ngam ri de. No matter their looks, their community, their age, they are all my special guests. Maintain sw na swlou padiu khang operation tiilou bammei ru khou ta kaluai dana remind swlou namei tuang e. The keeper tu aigi inau nupa ni. Oh, really? Between Changdai Nungzuan FC. I'll be flipping it back to camera because the match will start. WPFC. Second half hei kahak ni the. Once again, we would like to give a shout out to the under 19 players from Changdai Nungzuan FC. Jersey number 16, Zephaniah. And also the under 19 players from WPFC. Shout out to jersey number 4, Richard Hangimei, jersey number 3, Haisurang Newmei. These are the two under 19 players from WPFC and the other under 19 player from Changdai Namzuan FC. The second match, the second half of the final match, the score line still 0-0. It's going to kick off between Changdai Namzuan FC in blue jersey and WPFC in red jersey. Bai na gai the Tamenglong tei thau the. Thank you. Na Rama players pang fire play pat ni bo kumpung ni the. Prayer. Pau than moi tha moi ni tuang ni da. Ki. WPFC ho, a team from Liangmai community ki specific village kumna ho. Winner prize 1 lakh cash award with trophy and citation. Chingdai Namzuan FC ta plup chui hak bam de, Chingdai pang ni. Plup si. Oh, match kick off. Ni ho te ni ho, maybe. Guayna resolution tan mai thani tuang camera si mai si zau guay bam tani. Thank you, sister, for live streaming. Because of you, we can watch the match as well. Thank you. Ting ho gai si nge, dung ho dung padik khiat de. Nap da ma kai na si. Swin Meram Thungku, thank you for the appreciation. Tuang tawa tripod spin sw si ta kichu. 17K tang di cho. Oh, thank you so much, Kling ni ni. Okay. Trying my best. Goal chan mak e, goal 0-0. Women power mei tan mai kana. Women power. Tam pe kana na chi de. Singdai Namzun ta blue e he. Where is the ball? Ouch! Karan khou he. Chan mak ge. WP hei red ta. Live episode zeu, zeu white. Si tuang number na tu. Gate khou katu masai thau pak na. Problem create sw mak. Police sw thau pak sw ko. Koi bang ro si tuang. Si rang, si rang hau kai na. Center referee aram mei na. Thai mi ki bo. Thai sw mei na. Talang anu lam ke. Assam Rifle tuang cho. Dai ru ma number. Loading ta pani cho. Kind information. Tat bam ne. We would like to request some police personnel to please come towards the gate, the main gate. Goal 0-0. May I request some police personnel to come towards the main gate to settle some issues. May I request again the police personnel to please come towards the main gate to settle some issues. Ta pat dat ti khou, gallery khat biak ta pat dat ti khou, hei match luai rap tha prize distribution khou ta ai katinna partake sw da nim tuang nai na ni, khat biak ta pat thak kaguak ma nim tuang nai na si. Lana gallery ta pack te hem san khan si gu ta biu khe ta ho. Thank you so much, police personnel. The matter is solved. Thank you so much. The matter is solved. Goal gun ge. WP, William Thuiliu and Mu da kan ram si mansei zan de, W tam sai zan khat, P tam sai zan khat. Aram mei. Aram mei house boom zi. Goal 0-0. Camera sui mai lou. Lun Chiliu and Paul Zandi bo thai allow su. Commentator ta brother Medilung hei commentator sai tuang ho. Na khat tuang ho brother Blessing ni sw ra be hei nai kum sw ra he. Nai is fire. Goal 0-0. Final है, final match. Good mak khe. Talang phone screen si hou kana mak khe. Blue ta lak a ha de, Chingdai Namzuan he. Goal gun ge. Okay, comment pa de lak ni. Thank you for subscribing. 0-0 he. Goal 0-0. Blue ta Chingdai Namzuan he. Thon khe, I'm supporting you all. Duan Gay Guang. Hi, Duan. Sai na ni ball sai bam la. Oh, tui nang. Tui na tu hai sa na tu ha ko. Oh, tui sin ngam na ko he ko ni. Nai, hei match wei ni riu kham ni. Ka dui ni pala kham ni bo. Score 0-0. Sui. Oh. Bro, lin chung rai plu bam de. Khat si chan mak ge. Kaganv khou na gay de, break paluaina taw ka plu tara de. Goal gut nge. Liberty Football Club tu pilat ko. Weather charap hei nai, patamang mei sw kan di ho. Goal 0-0, Josie. Nang gut nian the, live tia lana. Ni nang ni, chung re na fans si ke ni nang ni. Chui pang tuang fans sa sram ni mso di ha. Champion khang 1 lakh with trophy and cash citation. Runners up khang 50,000 with trophy and citation. Kumna individual awards pang ni sa nai. 5999, we are almost a family of only 1 lakh. I think 1 lakh is a big amount because this was just organized by a private team, private management team. So yeah, no specific kind of sponsor thing. Goal good mei he. WP red ta. PRM, GFL team should give me some prize. Si theng mei gay hak bam ding e do, ground lung khou masai gu ta biu mak na he. Zatine si Canara Bank building top tu ni masai padik bam he. Kudos, Miss Guikhan. Thank you. Khatsi aguay mak ge. Today is match day 16, 23 match ta kaimei lung kha khatsi guay mak ge. Thank you. Pung 4:40 kum khalui bam puni. For giving life, thank you. 6 minutes. 637 to him. 637. Goal chan ye na. PFL final match between Sangay Namzun FC and WPFC. The score line is still 0-0. Sangay Namzun FC 0 goal, WPFC 0 goal. We would like to highlight what will happen if this match is draw after full time. If the match is still draw after full time, both team will play for another full time of 20 minutes, 10 minutes each half time. And if both the team is draw even after extra 20 minutes, the winner of this match will decide from a penalty shootout. These are some of the highlights of what would happen if the match is draw after the second half full time. They will play for another 20 minutes, 10 minutes half time each. And then if the match is still draw, the winner of the match will decide from a penalty shootout. Aya. Taw angle du mai khalou kha tu mi de. I cannot see the screen. Score line 0-0. Let me do my. Mei zeu si da kho. Oh. Commentary sui da o, dam tu. Oh, ai bui lat salou op la. What do you want me to talk? WP ta specific rammei ram ge ki, from Liangmei community, kaniw kum kariumei de. Their fans khou WP ni 11, ram ge, ram ge. WP left hand khou white color. Khwan te dumei twn de. The second half of the TFL final match between WP FC and Changbai Namzuan FC. The score line still 0-0. We would like to highlight once again what will happen after the two teams draw after full time. Full time club la draw kai e thei. Kanei rui na minute 20 lu hap ta puni. Minute 20 lu hap mi ti hei. Minute 10, minute 10 tu half time swna lu kai ta puni. Minute 20 extra time kina draw kai dat tu e thei. Hei tu tuang final match hei penalty shootout khou na winner hei decide sw puni. Hei hei muayna thaylou khang, thayloumei tuang e. Hei tu tuang tournament kaina bammei san khou, aniu break bam puni. Official team la khang ground lung hei access bam khang, oi, zang huaymei tuang e. Additional time added 2 minutes. Additional time added 2 minutes. Goal gut ge. Match over. Rest sw khat na extra. Full time of the final match between Tiangrai Namzun FC and WBFC. The score line is still 0-0. So we're going to Score line play for 0-0, another Bikash. 20 minutes. 10 minutes half time. Atau mata khat na kha break naina. Aniu full time play mei ganv khou goal ganv nai pai rana khat na sin chalou mak khe. Kamei zaeng khou rana 20 minutes hei half mak puna puni. Minute 10 break time naina minute 20 hap kai da puni. Kumna, pu tuang team kanei na phut tin khou la bam e. An how gayna bam e kanei. Zialouna, nai ta ho ani. Audience guay rana, the sun is not in my control, my dear viewers. WPFC ni rana handle swlou pu, nangniw daeng khou bammei tuang audience ti hei, supporter ti hei, guanglou bammei guayna tei kaluaina thunc ku e. Support swlou bammei khang tei, cooperation tiilou bammei khang tei, aniu match hei another 20 minutes ta kai puni de. Kumbi zaeng khou rana kaluai dana mei guayna kha, pu tuang final match ti hei kaluaina kachulou bam puni khang zai huay e. Aniu tuang ground asai hei padik kiat kiatna dungc bam gay the. Line daeng khou ni thay mak khe, referee daeng khou ni thay mak khe. Penalty direct khou dungc gayna dungc khou, mei guayna tuang cooperation tei kaluaina kahaw e twmei khou tei kaluaina kathay lam e. Atuang phone hit sw lang a, atuang phone ta zi lang a di. Kalup kaina draw kaimei lung khou extra time 20 minutes hei kum kai da puni. Top scorer le best player ta interview lou lou after match. Lou lou ni ni te ki tuang phone battery na plak ni. Nai tuang team khou rana top scorer tuang list khou ni kazauhna bam e. Top scorer tuang list khou Sakchun, 13 goals so far in this tournament. And number two, Nikki from WPFC, scoring eight goals so far from this tournament. Hei hei top two contender for the top scorer individual award. Aluai dana, aniu hapu tuang match luai bam pu sini, prize distribution, special song, akhatni closing note, hei hei naina bam e. Kamei zaeng khou na guangna bammei guayna kha, hei khou tani bam tuang battery 40%. Prize distribution ganv khou tei champion, runners up, khang na ram manga, five individual awards ani kumdalouna bam e. Best manager, young emerging player, top scorer, best goalkeeper, and most valuable player, also known as best player. Hei pu tuang five ni try charging my phone. Samdalouna bam e. Kumbi zaeng khou na hei pu tuang match hei luailou bam pu sini, mei guayna kha, bam kadihlou pu di bam khang zaeng huaymei tuang e. Khou dung ati nuh ma. 10 minutes half time each. Camera tu khazana. Tuang battery only 36. Chi ai tina. Fans rim ram kai ki nam bam ma tha. Nto 40 match loi tani prize distribution ni lau ni tani. Red ta WP, blue rui Sengdai. Goal bo he. WP rui goal one. First goal of the final match is scored by WPFC team. The score line, WPFC 1, Chaengdai Namzan FC 0. The scorer from WPFC, jersey number 17, Alex Lamkang. Left side. Sin de. Ni zauc chui di ma khwan a goal gun tun da. Number 17. Chu ground khou bam pang si goal chan kahaw ni. Live host miss pui khan ta booster ge na. WP 1, Chaengdai 0. Request swlou ni e, dugout bam khou management team official ram makmei ruina dingdumailou padiu khang zaenghuay e. Team kanei tuang dugout dungcna bammei bam khou ta ruina non-official pang dingdumailou padiu khang zaenghuaymei tuang e. Goal ta how makna aliu e da. Ai ni how khe, phone charging swan sw bam khou ra. Ground khou bam pang ni how khe, unexpected sw langna. Bithik. Bithik chan nung chona than kai de. WP goal khat chan he. Tawa. Some 15 minutes taw bam puni. Ai hei comment kani ho ti thay mak ko. Ki comment ti tha ho ai ball tana nam hei niw tuang comment ra tuang screen how ma ram si. Miss Roma tuang tichui ma khang a side khat ni dungc. Facebook khou Roma Malingmei twm khat ta ni zau nuh e. Goal one. Prize distribution tuni, I will try my best. Chun da kut lang na gut nu. A kick by WP comes to up la. Ban rui nam lap ni ni. Thank you. Additional time, 20 minutes, 10 minutes. Additional time added, 2 minutes. Additional time added, 2 minutes. 10, 10, side, side, 10, 10. Ta ho sam ta bam hi de. Tripod khou lou lam te ban. Hi, Miss Fio. Scholar. Scorer, cho. 690. Best fan, Miss Ishan. Thank you. WP goal 1, Sengdai 0. New subscriber, thank you. Good photographic, thank you. Hello, Miss from Delhi. Hi. Break time. 10 minutes, 10 minutes break. First half. First half of the extra time. The score line, WPFC 1 goal, Changba Namzuan FC 0. The second half, another 10 minutes to decide the champion of TFL 2025. There will be a short water break before the second half kickoff. Aniu second half minute ru. Atluk kai da pri de. Luk kai na, luk luai la kani thai. Aniu winner hei thai puni. Minute ru luk kai da na, draw bam khou ni thai. Penalty shootout hei ni kumna ta kai puni. Hei hei match ta kai nimei tuang lam the. Watching from Bangkok, thank you. Watching pai. Ta tabui hoi nang live ti kung mi lung khou mansei gay liang cho. Sai ya gay liang. Kulata 699 ko. Miss me. Yes. Lane mei na so. Sibumji, nang hei tiilou o. Ha. Nang hei tiilou. Yo. Nang live tiilou. Ball tan kan ta na zoom sa. Ai ta. Ai, phulian la kan da. Sin tu ta. Ta ni complain gay na si. Best player will be announced in no time. Hou gay de, hou gay, town 11 ta ni. Town 11 ta phang ta hou gay de. Assist ta camera khou di. Please assist ta. Lineman ram ne. Black sina pat ta bammei. Sa, se sui. Comment pa ta kan tha ball bam tha ngani, I'm sorry ta, I comment reply sa cham ne. Blue, blue. 1-0, WP 1, Sengdai 0. 11, 11, 11. Rasam de, 11 de. Red katai. Yes. Goal 1-1. Wow. Sengdai Manzon FC equalize goal. Sengdai Manzon FC Commentator. Able to equalize the goal, the score line. Sengdai Manzon FC 1 goal, WP FC 1 goal. The scorer is jersey number 15, Lalou Rayang from Sengdai Manzon FC. The score line 1-1. Next. Match hei excite sw bam de. Sw bam sini aniu ta kau khou bammei guay tei supporter pang, non-official pang guangmei ta thing bam e. Hei na ram manga zauclou bammei guay rui na, kalam kachak gay mak khou celebrate swlou padiu khang kaluaina zaenghuaymei tuang e. Dugout khou bammei khatni kadaeng khou bammei guay tei celebrate swmei hei kathiak gay mak khou swlou padiu khang zaenghuay e. Guanglou bammei guay ta ni, aniu tuang tournament luai mak san khou, gay nimei tuang thiak khou meic guay na khou cooperation katuan katuan tiilou bam padiu khang zaenghuaymei tuang e. Ne, nai ram ge. Kha go gut ke kapi dan thau di ke. Goal 1-1. Zing bini gam lung ai na du. Wow. Wow. The final referee, the final whistle has blown. The extra time, the score line is draw. Chaengdai Namzan FC 1 goal and WPFC 1 goal. Now, the champion of TFL will decided from a penalty shootout. On this note, meic guayna khou zinghuaylou ni e. Goal post kathai khou dingna bammei guay tiang e. Kalunglou mak khang zinghuaymei tuang e. Goal post daeng khou kalunglou mak khang zinghuaymei tuang e. Aniu supporters guay khou zinghuaymei tuang e. Aniu penalty shootout swmei ganv khou tabui zat si kan cho twmei thay mak ge. Aniu penalty shootout swnimei tuang post kadaeng khou guanglou mak khang zinghuaymei tuang e. Akhat rui na goal post thai hang ding a, aniu videography lou mak khang na referee rui na under protocol khou ni zinghuaylou bam e. Kummei zaeng khou na post, goal post thai khou dingna bammei guay ti hei videography lou mak khang twna aniu referee, aniu rules and protocol khou tithaylou tei meic guayna khou kiangdauloumei tuang e. Now we have a penalty shootout to decide the champion of TFL 2025. The shootout between WPFC and Chaengdai Namzan FC. Five player, player pangu, pangu from one team, team akhat khou na sui thiam puni the. Official committee mei rui na gana takai nu khang chamdalouna bam the. Ground lung khou kalung gulou mak khang kaluaina zaenghuaymei tuang the. Kapaek khat zat hei penalty sw bam puni. Kapaek khat zat hei tuang ground khou gulou puriu. Zoom zay mu namlou o penalty ho. Okay. Ai zoom zaylou duna ai taanv baihmei ta kan di. Sai, sai, sai. Penalty will be shot this side. Ground lung khou tat gulou mak khang kaluaina zaenghuaymei tuang the, fans guay, supporter guay. Penalty shootout sw nimei zat hei guayna kha kalu kai bam puni. Post daeng khou kalung gulou mak khang. Ramei thei, aniu ta dingna bammei bam khou rui na. Hei, hei possession khou kalung malou zaenghuaymei tuang the. Aniu tuang tournament hei kaina luailou khang, meic guayna tuang support karianmei swna kahawmei tei organizer committee zan na kaluaina zaenghuaymei tuang the. Kalu kalou bammei guay, supporters guay ti hei kaluai kaluaina zaenghuaylou bam tuang the. Post daeng khou guang na mak khang, akhatni post kathai khou ding bammei guay rui na videography namlou mak khang twna referee rui na zaenghuaylou bammei tuang the. Meic guayna kha support swlou padiu khang zaenghuaymei tuang e. First kick from Tangba Nungzam.